Kuaek di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos, ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka papél PNTL iha eventu Dili Internasionál Maratona. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak iha loron 8 fulan Agostu tinan 2026, Prezidente Repúblika servisu hamutuk ho governu, no mós Federasaun Atletizmu, no mós sira seluk tan, organiza Dili Internasionál Maratona. Tanba ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste iha papél boot atu asegura seguransa, no mós prevene engarrafamentu bainhira atividade ne'e la'o. Atu hatene kona-ba sá papél maka Polísia Nasionál Timor-Leste atu hala'o durante eventu internasionál ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Komandante Komandu Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Asistente Komisáriu Polísia Armando Monteiro. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Di'ak ka lae, Komandante? Di'ak. Espera katak kondisaun di'ak ba ohin loron nian. Komandante, hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun kona-ba tópiku, kona-ba papél PNTL iha eventu Dili Internasionál Maratona. No ita hatene katak falta de'it loron hira eventu ne'e sei realiza. Mais ou menus sá preparasaun husi parte polísia nian maka halo hodi asegura seguransa liga ho ita-boot sira-nia papél? Bem, primeira, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste iha oportunidade ida-ne'e hateten katak iha preparasaun ne'ebé mak be PNTL hala'o durante ekipa téknika halo reuniaun téknika ho komisaun organizadora, ho instituisaun relevante sira ne'ebé mak envolve direta ba Dili Internasionál Maratona ida-ne'e, segundu mós halo site visit, survey rute ne'ebé mak orsida ita-nia eventu sira ne'ebé mak sei liu, hodi nune'e ida-ne'e mós sai hanesan referénsia ida para bele be parte seguransa, hodi nune'e be identifika pontus risku sira no oinsá atu bele koloka hodi nune'e fó garantia seguransa ba eventu ida-ne'e. Segundu mós, reuniaun koordenasaun, depois husi finalidade ida-ne'e ami 100% termina ona ami-nia planeamentu operasaun. Planeamentu operasaun remata no ohin, oras 2 antes ha'u mai iha ne'e, ami halo briefing téknika, preparasaun ba ekipa sira ne'ebé mak imediata tun terrenu hodi implementa desizaun komandu. Hein katak iha eventu ida-ne'e sei la'o ho be ámbitu ida ke seguru, hakmatek, husi inísiu to'o remata. Komandante, mais ou menus preparasaun husi parte PNTL nian hafoin halo koordenasaun ho komisaun organizadora, liuliu hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, governu no mós federasaun ne'ebé tama iha komisaun ne'e. Preparasaun husi polísia nian mais ou menus fulan hira liga ho Dili Internasionál Maratona ne'e? Besik iha semana rua nia laran ne'e ami be finaliza be preparasaun, planeamentu. No teknikamente finaliza tiha ona iha loron rua liubá antes iha fins be de mês. No ohin ne'e reuniaun téknika. Hein de'it implementa desizaun iha nivel tátika. Aleinde ida-ne'e mós, ami kontinua nafatin halo koordenasaun komunikasaun ho komisaun organizadora ne'ebé mak aban lokraik sei hala'o iha Palásiu Prezidente, hamutuk ho xefe Kaza Militár, no mós iha husi Federasaun Atletizmu Timor-Leste, tantu mós iha parte relevante sira husi ospitál, tantu mós be ambulánsia sira ne'ebé mak be envolve direta iha reuniaun téknika ida-ne'e, hodi nune'e bele mós fó informasaun finalidade ba eventu ida-ne'e ninia la'o. Maibé preparasaun iha, em termos seguransa, 100% final. Preparadu ona. Preparadu. Komandante, husi parte PNTL nian, karik komisaun organizadora fó ita-boot sira-nia servisu ka papél importante. Klaru katak ita-boot sira-nia papél maka atu asegura seguransa. Maibé iha Dili Internasionál Maratona ne'e, papél ita-boot nian aleinde fó seguransa karik hanesan mós saida? Bem, iha eventu internasionál ida-ne'e la'ós la'o mesak maibé integra mós ho be akompaña mós iha programa governu nian be mak enkaixa iha promosaun iha eventu ida-ne'e, maka hanesan be karavana, depois iha promosaun be kulturál no mós gastronomia. Iha finalidade husi eventu ida-ne'e mak inti mak be Dili International Maratona ne'e. Entaun kolokasaun, preparasaun ba membru sira atu koloka iha eventu ne'e, daudaun ne'e, buat hotu la'o? Ita 100% ita preparadu, ita hatún efetivus másimu para bele fó garantia ba eventu rua ne'ebé mak kombina ne'e, governu no estadu. Mais ou menus membru hira maka sei koloka durante eventu ne'e hanesan ohin komandante dehan, eventu ida inti liu maka ida Dili International Maratona. Maibé iha eventu seluk ne'ebé iha ámbitu Dili International Maratona mós sei iha. Mais ou menus kolokasaun membru Polísia Nasionál Timor-Leste ba programa sira-ne'e hotu, sira-ne'e mai husi Dili de'it ka envolve mós munisípiu no sira mai husi unidade ida ne'ebé de'it maka sei envolve iha destakamentu ida-ne'e? Bem, tanba eventu ida-ne'e eventu internasionál no PNTL hatún ninia rekursu másimu. Kompostu mai husi Komandu Jerál, Komandu Munisípiu Dili, no mós unidade sira ne'ebé mak be submete diretamente estrutura Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste. Hanesan saida mak? Hanesan unidade husi sira? Ya, unidade espesiál be polísia, unidade patrullamentu be fronteira, tantu mós unidade polísia marítima. Ne'ebé mak responsabilidade mós orsida sei envolve direta hodi nune'e fó apoiu rute balu ne'ebé mak orsida sei determina sira-nia be tarefas hodi nune'e sira mós be fó seguransa ba tarefas ne'ebé mak sei fó. Komandante, eventu ida-ne'e sei envolve mós atleta internasionál lubuk ida, husi nasaun lubuk ida mai. Mais ou menus atu asegura seguransa ba atleta internasionál sira-ne'e, karik daudaun husi komisaun organizadora ko'alia ho ona polísia atu koloka kada membru sira akompaña diretamente ba ita-nia atleta sira ne'ebé koloka iha otél sira-ne'e ka oinsá no karik daudaun ne'e husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste liuliu husi Komandu Operasaun simu ona lista bainaka liuliu atleta sira ne'ebé atu partisipa iha eventu Dili International Maratona ne'e? Jeralmente lista ida-ne'e ita sei iha faze diskusaun, maibé ami preparadu. Tanba ko'alia kona-ba kestaun seguransa, la'ós de'it ba eventu ida-ne'e, maibé hahú entrada ita-nia atleta sira ho delegasaun, ho be VIP sira ne'ebé maka akompaña to'o mai aeroportu, depois husi aeroportu mai hotéis ou alojamentu, depois partisipa ba eventu ida-ne'e, no mós eventu sira seluk ne'ebé mak orsida sei partisipa delegasaun no atleta durante iha Timor-Leste. Be seguransa hotéis, seguransa iha aeroportu, seguransa hotéis, seguransa ba be eventu Dili International Maratona, to'o finalidade lori fila fali ita-nia bainaka ida-ne'e ba aeroportu, fila fali ba ita-nia nasaun. Ne'ebé seguransa, kestaun seguransa ne'e la'ós de'it ba eventu ida-ne'e maibé hahú mai to'o fila fali. Lista iha hotu ita fahe tiha ona tarefas. Ne'ebé sé mak responsabilidade seguransa iha bainhira be entrada tama iha aeroportu, depois iha hotéis, depois iha eventu ida-ne'e no mós be akompaña ita-nia be seguransa movimentu be ita-nia delegasaun atleta sira iha ne'e, ba fatin turístiku sira ba ita-nia alojamentu, ou be fatin sentru komérsiu sira iha rai-laran karik sira bele akompaña hodi nune'e sira seguru durante iha ne'e no to'o fila fali ba sira-nia nasaun. Komandante, mais ou menus husi lista ne'ebé husi parte polísia simu ne'e, mais ou menus iha lista ne'e, husi atleta internasionál, no mós bainaka sira seluk ne'ebé atu mai partisipa iha eventu ne'e, mais ou menus lista ne'ebé husi parte polísia iha ne'e, mais ou menus ema na'in hira no kolokasaun kada ne'ebé akompaña kada nasaun ne'e, mais ou menus husi kolokasaun polísia ne'e hira-hira maka sei koloka ba iha fatin sira-ne'e? Iha semana liubá be halo konferénsia da imprensa iha, ne'ebé mak be partisipa mós husi Komandu Jerál be PNTL iha Palásiu prezidente, agora daudaun totál husi atleta ne'ebé mak sei partisipa ne'e 1700 e tal ne'ebé mak agora preparadu, no be seluk agora daudaun sei kontinua la hela. Maibé ida-ne'e kompeténsia husi be komisaun organizadora hodi nune'e tanba husi oras ba oras be loron ba loron sempre iha mudansa, sempre iha be mudansa aumenta númeru ida-ne'e. Tantu nasionál, rejionál no mós internasionál. Komandante, ko'alia kona-ba Dili International Maratona. Depois iha ne'ebá sei iha mós rute. Rute ne'ebé komisaun organizadora hili ona rute sira ne'ebé atleta sira sei liu iha kompetisaun ne'e. Mais ou menus husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste daudaun ne'e karik simu ona rute no halo preparasaun ba rute sira ne'ebé ita-boot sira simu ne'e liga ho kestaun seguransa ne'e. Bem, rute sira-ne'e be ohin inísiu ha'u ko'alia katak ekipa téknika halo ona be survei be hamutuk no rute ne'e sertifikadu ona. No PNTL nia be papél mak be primeiru mak atu garante seguransa. Segundu mak be fatin be mak halo survei, ita identifika be pontus be estratéjia sira-ne'e oinsá atu bele be koloka ita-nia membru sira. Segundu, ita harii postu komandu, para bele postu komandu ida-ne'e oinsá atu bele implementa desizaun be komandu iha nivel tátika. Bainhira be eventu ida-ne'e la'o, tantu hahú husi 5 kilómetru, 10, 21, tantu mós be 42 maratona. Rute hirak ne'e konfirmadu no iha faze be finalidade ekipa téknika ohin be briefing ida-ne'e, i internamente ami PNTL sei hamutuk sei bá survei iha tarefa sira ne'ebé mak iha, hodi nune'e sira primeiru mak orsida bainhira be simu, fila fali mai be sira-nia be fatin, mak be prioridade ida mak primeiru intensiva patrullamentu oinsá eventu ida-ne'e la'o ho seguru, ho hakmatek. Ne'e intensaun be komandu nian mak ne'e. Segundu mós, postu komandu ne'e efetivu, hodi asegura no taka be movimentu ne'ebé mak labele sai fó impaktu ba ita-nia eventu ida-ne'e. Liu engarrafamentu. No, sin, engarrafamentu. No mós sira identifika iha dalan alternativu sira, hodi nune'e orienta be ita-nia be utilizadór be transporte sira-ne'e, hodi nune'e be la tuir ho ita-nia membru sira ne'ebé mak orsida koloka be fatin hirak ne'e. Tanba eventu ida-ne'e mós la'o ho atividade rua mak importante ne'ebé mak ita mós labele haluha. Ida mak ita-nia 40 dias ba be ita-nia be eis-xefe Estadu, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, kalan, dia 7 kalan ida-ne'e mós ita família no mós be ita-nia movimentu komunidade, tantu mós be ita-nia titulares sira ou diplomátiku sira, tantu mós komunidade, tantu mós be ita-nia membru governu estadu balu ba be iha fatin rute ne'ebé mak orsida ita-nia atleta sira sei liu. Aleinde ida-ne'e mós be movimentu ida mak be sábadu ne'e baibain ita-nia movimentu komunidade ba Ataúro mós, ró ne'ebé mak be orsida sei atraka husi be Portu Dili, no fatin hirak, fatin rua ida-ne'e ita identifika tiha ona oinsá atu bele fó espasu, funsionamentu be movimentu ida-ne'e mós la'o, no mós be ita-nia eventu ida-ne'e mós la'o. La'o dala ida. La'o dala ida maibé be labele fó be impaktu ba be eventu ida-ne'e. Sin. Komandante, ohin hanesan komandante dehan atu sei harii postu komandu bainhira atividade la'o. Postu komandu ne'ebé husi parte, husi komandu operasaun identifika atu harii ne'e, harii iha ne'ebé no daudaun ne'e rute ne'ebé hanesan ohin komandante dehan, husi ekipa tékniku halo ona estudu ka peskiza kona-ba rute sira ne'ebé sei liu ne'e. Mais ou menus rute sira ne'ebé ita-boot liuliu husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste simu ne'e rute ne'e hahú husi Palásiu Prezidente no remata iha ne'ebé no to'o iha ne'ebé. No rute sira-ne'e daudaun karik husi parte polísia identifika rute sira-ne'e seguru atu eventu ne'e bele la'o ka oinsá? Bem, loos duni, ha'u primeiru start ha'u be hahú husi rute be 5 kilómetru. Ne'e start no be finish husi Palásiu Prezidente, rua estrada Fatuhada, no fila husi kruzamentu Loja Makikit. Fila fali mai, rute hanesan rua Fatuhada, tun mai Aitarak Laran, Ministériu be Finansa, ba sai husi be ita-nia be parte be tasi rua ba be Palapaso, depois mai Motael, to'o mai Portu Dili, iha postu tránzitu iha ne'e, fila husi iha ne'e, sa'e fali mai Kolmera no Palapaso, Mandarin, tama Aitarak Laran, finish iha ne'e, ne'e 5 kilómetru. Kilómetrus. 10 kilómetrus, hahú husi rute ne'ebé mak ohin ha'u temi Palásiu Prezidente, tun husi Aitarak Laran, Ministériu Finansa, depois Palapaso, Mandarin, depois mai be Portu Dili, Palásiu Governu, Lecidere, Bidau Santana, to'o be fila husi rotunda dalan ba rezidénsia ita-nia xefe Estadu nian. Fila fali mai rute hanesan, depois mai loos Lecidere, Palásiu Governu, Hotel Timor, mai Mandarin no tama be finish Palásiu Prezidente, ne'e 10 kilómetru. Rute 42, rute hanesan. Tun Aitarak Laran, Mandarin, Palapaso, depois Motael, Palásiu Governu, depois tun ba be Bidau Santana, no meti out, fila husi Dolok Oan. Fila fali mai rute hanesan, mai Hotel Timor, Mandarin, Palásiu Prezidente, tun fila fali, dala rua. Hanesan volta ne'e. Volta dala rua. Ne'e be maratona, full maratona. Tanba fatin hirak ida-ne'e ita ekipa téknika survei ida-ne'e identifika no sertifika ona, no ohin briefing téknika iha internál seguransa nian, sei hala'o fila fali hodi nune'e fahe áreas ho tarefas ne'ebé mak fó tiha ona hodi nune'e fó seguransa másimu. Tanba Dili ne'e dalan kloot, no presiza mós be ita loke dalan alternativu, dalan balu mós ita loke taka. Ezemplu ida, bainhira be rute 5 kilómetru ida-ne'e la'o, ita primeiru taka husi área kruzamentu Eskuadra Comoro ninia oin ne'e. Ita-nia movimentu komunidade ita be sa'e fali husi Eskola Finantir. Lae, sentru be treinamentu saida ninia, be Fatuhada ninia ne'e, Aimutin, ETDA, depois mai fali be iha Aitarak Laran, be Hudi Laran, no be mai mosu mai iha Bairru Pite. Iha Bairru Pite ne'e ita loke dalan rua, ida liuhusi Ponte Malua, ida tun mai fali Palásiu Prezidente, depois bele liu be mosu iha Mandarin, Pasar Tais. Husi Bairru Pite ninia tun ba Maloa, ita loke mós be rute dalan rua, rute rua. Husi iha ne'ebá tun ba loos rute hanesan mai be husi CDPD ninia ne'e ba loos, no husi iha ne'ebá ita loke be alternativu rua. Husi iha ne'ebá mai Ministériu Públiku, husi iha ne'e ba ne'e PD ninia hodi nune'e movimentu komunidade ne'e bele be la'o livre. Ne'e husi 5 kilómetru. Depois 5 kilómetru ne'e termina, ita be hakiduk mai taka iha kruzamentu Kampung Alor, no mós Aitarak Laran. Para komunidade husi Tasi Ibun ninia be parte be Fatuhada, tantu mós iha área Comoro ninia, tantu mós husi Kampung Alor ninia rasik karik bele liuhusi iha ne'e, iha dalan foun ida ne'ebé foin mak loke, iha Aitarak Laran mosu iha rotunda Bairru Pite ninia, la'ós rotunda, lavandaria, iha be saida Bairru Pite ninia, hodi nune'e mosu fali iha Palásiu Prezidente, Se balu hakarak be hakat liu sa'e fali ba leten mós bele, iha kraik mós bele. Rute hanesan mosu fali mai be Ministériu Komérsiu no Indústria ninia, mai loos iha Pasar Tais, no husi liuhusi leten, nafatin ohin ha'u temi ne'e, husi be mai be foti, be ita korta uitoan be ita-nia be rute be normál baibain iha CDPD ninia mai loos no para fó oportunidade husi ne'ebá mai ne'e mós husi Ministériu Públiku ba mai karik be ba parte be ba Surikmas ka ou Maliwana karik be livre hodi nune'e momentu ne'e la'o nafatin hela. Ne'e 5 kilómetru. 10 kilómetru mós bele, tanba rute ne'ebá ne'e 10 kilómetru, 21 kilómetru, ho mós be full be maratona liu ne'ebá kleur liu, entaun komunidade ne'ebé mak parte be oeste ninia mai husi fohun, iha be klaran husi delta ninia mai, tantu mós husi tasi sa'e karik ita haruka no ita be fó espasu dalan ita-nia seguransa sira, orsida orienta ita-nia utilizadór transporte sira-ne'e sei liu husi fatin ne'ebé mak ohin ha'u temi. Ida-ne'e. Agora, atividade ida ne'ebé mak movimentu ita-nia komunidade atu mai partisipa kalan ida-ne'e ou meiudia ka ou be dadeer atu be mai iha Farol karik ita loke taka. Bainhira atleta sira-ne'e be liu ona ita loke ne'e bele autoriza tama lalais iha área be Farol ninia. Husi leten karik ita liuhusi be ohin ha'u temi nian ne'e, Ponte Malua ninia tun mai ka Mandarin tun mai ne'e, ita haree ba movimentu ne'e liu ona, ita be aselera no be autoriza ita-nia komunidade mai tama iha área Farol ninia. Depois ita mós kontrolu, monitóriu ho be postu komandu ida-ne'e nia objetivu ne'e, ne'e ita be atu kontrolu ba momentu ida-ne'e atleta ne'e ninia be ulun ne'e to'o ne'ebé, ikun ne'e to'o ne'ebé, hodi nune'e ita mós bele fó espasu ba be ita-nia movimentu komunidade ida-ne'e tanba atividade tolu ida-ne'e la'o ho be loron ida hanesan. Tanba ne'e mak be parte seguransa esforsu tomak para bele, labele mós be kria engarrafamentu ba eventu ida-ne'e, tantu mós ba be atividade rua ne'ebé mak liga ho be eventu ida-ne'e. Entaun, komandante, eventu Dili International Marathon ho nia kategoria la hanesan ne'e hahú dadeer-saan bele to'o loraik ou? Normalmente be depende ba be saida, tempu ba tempu ne'ebé mak be komisaun be define. Ezemplu ida be hahú be tuku 5 be hahú se maratona ne'e másimu ne'e oras 2, oras 2, oras 3 ne'e másimu. Se hotu-hotu ona komisaun iha kompeténsia hodi nune'e be tula hotu be sira ne'ebé mak be la preenxe be oras ne'ebé determina, hodi nune'e be termina be eventu ida-ne'e, atividade ida-ne'e hodi nune'e ita normaliza fila fali be movimentu komunidade iha terrenu. Entaun, iha sábadu ne'e atividade liuliu dalan públiku ne'e ba maioria hanesan rute sira ohin ne'e, maioria taka ba públiku atu bele halo movimentu ka. Ohin, iha, aleinde ida-ne'e mós iha área be Palapaso ninia ezemplu ida iha ona be momentu atividade ne'ebé mak ohin ha'u temi iha ita-nia be saudozu be prezidente be Francisco Guterres Lú-Olo ninia be rezidénsia ida-ne'e mak be atu ba halo atividade sai karik ita dalan ida ba be kruzamentu Kolmera nia, ita-nia be sinais be mean iha ne'e, ita haree ba be atleta sira-ne'e liu ona, ou sira ulun ne'e tun ona ikun be liu ona iha Kolmera ninia, ita bele be aselera hodi nune'e be bele ultrapasa lalais, bainhira ikun ulun ne'e mosu fali mai iha Motael ninia, entaun ita bele provizória taka liu tiha lai, mak be ita bele be loke fila fali, hodi nune'e saida, aleinde mós Portu Dili. Mós momentu ba atu ba, be viajen atu ba iha ne'ebá, mós tanba dadeer-saan liu, oras hanesan mós. Entaun be komunidade ne'ebé mak bá ne'e, ita fó espasu bainhira be atleta sira-ne'e be liu, ita orienta be tama kedas be portu. Hodi nune'e labele impede, no hatudu imajen impedimentu ba eventu, atividade be eventu ida-ne'e. Ida-ne'e mak agora daudaun be PNTL esforsu para atu jere didi'ak hodi nune'e atividade rua ho eventu ida-ne'e la'o ho seguru no hotu-hotu sente orgullu no kontente. Atividade ida ne'ebé atu hala'o ne'e, ita haree hanesan rute sira ne'ebé la'o ne'e barak liu husi parte leste nian. Parte leste, tantu mós parte be kosteiras ne'e. Karik daudaun ne'e servisu hamutuk ho, karik informa ona ba polísia munisípiu sira parte leste nian, no mós husi parte hanesan Aileu, Raiklaran nian, atu eventu ne'e la'o karik movimentu ne'e karik sira bele haree lai ka prevene lai kareta atu halo movimentu nune'e labele hamosu engarrafamentu bainhira. Bem, normalmente eventu ida hanesan ne'e, be komandu sempre be fó orientasaun ba be komandu munisípiu sira ne'ebé mak be fó avizu, fó informasaun mós ba ita-nia be komunidade sira ne'ebé mak halo be viajen husi be munisípiu mai kapitál, tantu mós husi munisípiu atu ba kapitál ne'e, ba be munisípiu, kapitál ba munisípiu. Hodi nune'e sira mós be kontribui no apoiu ba be ita-nia be eventu ida-ne'e. Komandante, hanesan ohin ne'e dehan, iha kolokasaun membru polísia sira-ne'e ba iha bairru-bairru karik kolokasaun ne'e karik besik-besik de'it. Tanba ita haree rute ne'e halai tama iha bairru ida, sai bairru ida. Ita rekursu ne'ebé mak be másimu, ita be másimu tanba ne'e mak ohin ha'u dehan be primeiru mak be pontus be estratéjia sira-ne'e ita identifika tiha ona ne'e, ita be postu seguransa, postu be tránzitu para atu fasilita ita-nia movimentu be transporte sira, desvia be transporte sira-ne'e no be hatudu ba rute alternativu ba ita-nia komunidade sira. Seguransa ne'e fokus liu ba be ita-nia be movimentu be eventu be Dili Maratona ida-ne'e. Tantu mós iha ekipa rezerva ida ne'ebé mak preparadu kualkér insidente ka asidente mosu karik sira-ne'e oinsá atu bele medida preventiva, hola medida polisiál ninia, tantu mós ekipa emerjénsia ne'ebé mak ita mós sei hatún ita-nia ekipa saúde, servisu hamutuk mós be parte be ambulánsia, Cruz Vermelha, tantu mós be Hospital Nasionál, iha ita-nia komunidade balu be kondisaun saúde keta be evakua husi be munisípiu mai karik be parte husi oeste mai, norte, sul mai karik husi parte leste mai ne'e fasil liu, mas parte tolu ne'e. Entaun be ohin orienta tiha ona katak be ita-nia be tránzitu sira ne'ebé mak be rona be sinais iha ambulánsia tesik liu mai lia ne'e, ita-nia be tránzitu sira orsida loke dalan, ajuda, fasilita tanba ida-ne'e mós be emerjénsia hotu oinsá para bele mós be momentu ida-ne'e mós be la'o hamutuk maibé mós kuidadu mós be eventu ida ne'ebé mak uza estrada ida-ne'e. Tanba maioria be atleta internasionál ne'ebé sira be mós be sente katak hakarak seguru, entaun be ita presiza mós be ita-nia polísia tránzitu hodi nune'e fasilita be ita-nia ambulánsia sira-ne'e hodi nune'e bele lori ba be Hospital Nasionál. Husi be parte Toumeta tun ka husi be Dare tun mai husi be Klaran mai karik ita-nia tránzitu sira-ne'e simu ona orientasaun prepara para bele fasilita no eskolta ita-nia be ambulánsia sira-ne'e lori ba be dalan rute ne'ebé mak ala be Dili International Maratona liu ne'e hodi nune'e lori ba be hospital ninia. Aleinde ida-ne'e mós be ita-nia rute ida ne'ebé mak be la iha rute alternativu mak be miti aut. Ne'e tanba dalan ida, dalan ida de'it. Tanba ne'e mak ohin ami mós iha buka maneira oinsá para bele ita-nia be ekipa be emerjénsia ne'e hamutuk ho be bombeiru, be ambulánsia, Cruz Vermelha, tantu mós ospitál, ho mós ekipa be husi saúde be PNTL nia rasik, para bele fatin-fatin be mak be sira-nia be postu be harii ne'e mós la'ós de'it atu fasilita ba eventu ida-ne'e mós haree mós ba ita-nia komunidade be mak presiza urjénsia iha be asisténsia saúde karik bele be komunika hodi nune'e bele be ita-nia be apoiu be ambulánsia be mak prepara sira-ne'e bele evakua lori mai be ospitál. Entaun, preparadu. Preparadu, ne'ebé ita hein de'it sistema komunikasaun mós ohin orienta tiha ona, no prepara ona oinsá atu bele kria kanál be espesífiku ida, hodi nune'e sira be ida komunika hotu-hotu, monitor, bele akompaña hotu, akompaña informasaun, ba be informasaun saida mak be ita-nia komunidade ou eventu ida-ne'e ninia lala'ok iha terrenu ne'e. Kanál ne'e uza ba de'it iha Dili International Maratona ne'e. Internasionál be maratona, tanba ne'e mak be ami be harii be postu komandu ida-ne'e, postu komandu móvel ida, kareta command communication car, be mak kompletu ho repeater, rádiu, ho be kámera CCTV, hodi nune'e bele be monitor be eventu ida-ne'e, no mós fó be akomoda be atividade iha terrenu, hodi nune'e transmite direta ba be Sentru Operasaun Nasionál, hodi nune'e ami-nia nivel be komandu bele ne'ebá be asiste diretamente. Asiste direta, desizaun saida mak be iha nivel tátika be atu be husu no oinsá orientasaun hodi nune'e ba desizaun be implementa iha nivel tátika. Komandante, karik durante eventu ne'e la'o, por ezemplu, iha atleta balu maka la konsege finaliza sira-nia kompetisaun to'o iha garis ikus. Karik husi parte polísia mós daudaun prepara ona hanesan tránzitu, karik prepara kareta, karik bainhira oras remata sira bele akompaña tula sira ne'ebé la konsege kompete ka halai bainhira eventu ne'e la'o. Ekipa ne'e ekipa integradu. Oh, integradu. Maske be sai mai be hanesan seguransa mós ita prepara. Ita be prepara, ita-nia postu komandu ida iha Dolok Oan ne'e, ho kareta rezerva ida ne'e mak bainhira oras to'o, ne'ebá avansa be mai hodi nune'e bele. Bele tula mós atleta ajuda sira. Ita-nia atleta sira ne'ebé mak seidauk be finaliza sira-nia be saida distánsia ida-ne'e, maibé oras to'o ona. Untuk preparadu. Iya, preparadu. Komandante, mais ou menus data, sá data maka husi parte Polísia Nasionál atu bá simu bainaka ka atleta internasionál sira ne'ebé to'o iha aeroportu no hodi hahú akompaña ka fó seguransa ba sira durante antes to'o iha dia 8 ne'e? Ita hein be itineráriu husi be komisaun. Komisaun organizadora, se bainhira be komisaun organizadora be distribui ona oras. Distribui ona, be mai ona, i seguransa ne'e automatikamente ita-nia agora daudaun iha seguransa aeroportu, unidade patrullamentu fronteira, iha ne'ebá ita-nia be postu ida aeroportu mós be Dili nian iha ne'ebá hodi nune'e be simu tarefas hodi nune'e fó be seguransa no mós ita-nia be ekipa bá simu bainaka no lori mai be fatin sira ne'ebé mak oras hela ne'e. Ita preparadu hela. Komandante, aleinde fó seguransa ba bainaka internasionál sira ne'ebé atu mai ne'e, karik daudaun ne'e husi polísia mós simu ona orden balun husi komisaun organizadora, karik fó atu koloka atleta nasionál sira atu konsentra iha fatin ruma para bainhira kompete, halo kompetisaun la'o karik fasil, karik polísia, ita husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste mós karik sei fó mós seguransa ba ita-nia atleta nasionál sira. Seguransa be PNTL ne'e la'ós de'it ba eventu ida-ne'e, maibé primeiru ba eventu ida-ne'e ne'e espesifikamente, maibé ba ita-nia povu tomak, inklui mós atleta, depois ita-nia be ekipa téknika sira, depois ne'ebé mak be envolve direta ida-ne'e, tantu mós kontrola mós movimentu be públiku. Komandante nia esperansa liga ho kestaun seguransa ba eventu Dili International Maratona. Ita iha Estadu, Xefe Estadu iha programa di'ak ida kada tinan-tinan sempre be promove oinsá Timor-Leste sai hanesan be sidade dame ba be mundu. Mundu. Entaun eventu ida-ne'e, ita iha esperiénsia iha pasadu liubá mós ita erru balu ne'ebé mak ita kestaun seguransa nian, maibé ami esforsu maka'as oinsá para bele atu be minimiza erru ne'e. Ikusliu mensajen ne'e, komandante nia ba públiku, liga ho kontribuisaun komunidade atu fó apoiu ba polísia, atu asegura seguransa ba eventu ne'e. No mós mensajen liga ho movimentu transporte públiku, liuliu bele prevene mosu engarrafamentu bainhira eventu internasionál ne'e la'o. Ha'u lori instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste nia naran hato'o ba sidadaun timoroan hotu, mai ita sai uma-na'in di'ak hodi hatudu ba ita-nia atleta sira ne'ebé mak mai partisipa eventu ida-ne'e. Ita fó oportunidade, fó espasu ba atleta sira, tantu mós komisaun organizadora, no mós be ekipa emerjénsia sira ne'ebé mak orsida sei lidera no be utiliza, fó prioridade ba dalan rute Dili International Maratona bele liu, no dalan alternativu sira ne'ebé mak orsida ita-nia seguransa sei hatudu ida-ne'e mak orsida bele tuir, maibé iha difikuldade, iha problema, husu hodi nune'e sira bele ajuda no fasilita. Ita hatudu ba ita-nia bainaka sira katak ita mós iha kultura ida ke respeitozu, haraik an, tanba ne'e mak kontribuisaun ita hotu ba eventu ida-ne'e importante hodi promove Timor-Leste sai hanesan pás ba ita-nia rai no promove Timor-Leste ba bainaka sira-ne'e. Ida-ne'e mak be mensajen ba ita-nia sidadaun hotu, kontribuisaun be sidadaun timoroan importante hodi garante estabilidade, pás no seguru ba be ita-nia eventu Dili International Maratona ida-ne'e importante tebes. Di'ak. Dala ida tan obrigadu barak ba Komandante Komandu Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Asistente Komisáriu Polísia Armando Monteiro, ne'ebé disponivel hodi marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli. Obrigadu. Obrigadu mós ba média Tatoli ne'ebé mak konvida ha'u mai iha ne'e, hodi nune'e fahe informasaun ba públiku. Aleinde ida-ne'e mós iha média sosiál orsida bele mós asesu iha ami-nia informasaun sira, informasaun direta iha média PNTL ninian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva kona-ba Dili International Maratona ne'ebé daudaun ne'e marka prezensa husi Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste liga ho papél Polísia Nasionál Timor-Leste iha eventu Dili International Maratona. Maluk sira, ita espera katak ho informasaun ne'ebé partilla husi Komandante Komandu Operasaun ne'e sei tulun ita-boot sira atu bele kontribui, liuliu kontribui atu hametin pás no estabilidade iha Timor-Leste, no mós atu kontribui liuliu hamenus engarrafamentu iha kapitál Dili, bainhira eventu internasionál ne'e la'o. Maluk sira, hanesan Dili International Marathon ne'e importante bainhira realiza, nia benefísiu ba ita maka promove saúde no moris saudavel, promove turizmu, haburas ekonomia lokál, haforsa imajen Timor-Leste iha mundu, haforsa unidade no kooperasaun, promove konservasaun natureza iha tinan 2026, ho nia tema maka hadomi ita-nia ambiente no mós ita-nia balada fuik sira. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.